Baby, baby. Call my name. Baby, baby. Call my name. See, I tell you before, eh? Na money make man o. Yeah. As you dey like this now, just marry me. Anything you want in this life, I will buy for you. Ah, ah, now you talk am small small. You no need talk am too. I go marry you now. You go marry me. Look, listen to me. The last woman that married me, you know Mary Slessor? I was the one that married Mary Slessor. So why una come separate now? Because she go stop the killing of twins. The thing vex me. I said, why you go stop the killing of twins? You don't let me know. Maybe I use stop her. She be bad person be that. How are you? Wetin now? No, how are you? Which one be how are you? No be me I dey waka since. Follow me, follow me. Follow you go where? Follow me. No, how take follow you enter this kind bush? Dead dey. Come. Who's dead? Come, follow me. You dey see dead? Follow me. You dey make me dey fear now. How dey follow you enter bush now? Where you dey carry me dey go now? You wan use me do Quiet, quiet, not One more move there. Okay, so you wan go commit atrocity for inside bush? No, no. Land wey the church buy, wey we wan develop, now you wan take go fornicate. No. So, I dey hear follow me, follow me. Wetin dey follow you dey go do for bush? Pastor, wait, true confession part 2. Wait, when Yeah, dey confess yourself, dey confess. When we dey ascend from this area, Yeah. try to descend to this area. No, so I there will be a separation. Because my God is not the God of confusion. And you are confused because I'm seeing you, you want to go and fornicate. No, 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 no. I no get mind, no. I no dey fornicate. Na only woman I dey sleep with o. I don ever fornicate with you. No be sleep, I don sleep with you. Okay, no problem. So why you dey carry me enter bush? No problem. Since you no dey fornicate, Na sleep I dey sleep. My sister, come and work for Christ. Yeah, my God, I wan full. I wan make heaven. Yes, follow me. Where you dey carry me dey go inside bush? I say follow light, no darkness. Darkness. I say follow light, no darkness. I wan follow Christ. My God is the God of light. Hey. Na Christ I wan follow. Me, I wan follow this fine handsome pastor. I wan make him convert me. You carry belle like ball. Wait, I no understand. Somebody wake me up from my dreams. Somebody wake me up. Pastor dey do wetin? Wait, wait, wait. You dey, hey, pastor, leave my woman alone. Wait, I don't understand. Is that the pastor or? Wait. We dey come like this. As we dey come, then I come see the pastor for there. As I see the pastor for there, then I come dey drag my girl. Enter bush, enter bush. Small time somebody just appear. He appear. I no see am when he appear. They carry the girl come out. Hey!